Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sul haçon óilde ekku fúañ guri, yían óilde sunnot. Adot hoiniya, yáto luri haça guri, yáto ekku fúañ guri haçi felon, yáto eñrai felon. Iín óilde sunnot. Ene thémpung loiyóre zibá sul haçe, Yuhud Nasara, éilla mogór fuaindor dóil goríyoré, ibá óilde córiyotor mazé jayez nái, najayez. Cáñt añátta hádisor mazé yíano asé de, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منه. Ze honó uggwá imandar maiyafua morotfuaye honó koumor surot ektiyar goijjé de óile, mesal, gair koum ókkole nethémpung loiyóre sul haçe. Nethémpung hoilé to onora sinor ar buzor hotá. Hansa barin to ebbe bari gori felibó. Fúañ untún matát tuli din to lamba gori rakibó. Saite saite uggwá sargwar fondor dóil lagiyóre ítare ya. Ei endilla gori sul haçor, iín óilde córiyotor mazé najayez. Cáñt añátta Allar nobi hoódde kiyamotor din tar hácor, ói Yuhud Nasarar fuain ziínor sul haça dekíyore haitté uwá, ítarar moto hácor goríbo hoódde. Buzí faijjó né? Endilla maiyafua uggwáye Yuhud Nasarar fecon loiyóre hoor findé de óile, kiyamotor din maiyafuain íinor fúañti Allah hácor goríbo. Yá, íba Yuhud Nasarar torika loiyóre ki goijjé de yíanolla. Yuhud Nasarar torika loiyóre sul haitté de yíanolla. Buzí faijjó né hotá yá? Yuhud Nasarar torika loi sul haitté, Yuhud Nasarar torika loi hoor findé, ítarar hácor kiyamotor din tarar fúañti óibo. Allah añárar baf báiyaindóre, maa boinaindóre, ei nethémpung loi sul haça ziín asé íintun, Yuhud Nasara ókkolor torika loi salattún, hoor findóttu hefazot táibar Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.